Kala rāzangda khalei yarui saikorali, ngashunwui program hi haophok khavai sāsa. Pung 12, 12 hi tārada lei, minute 2 shikha vāda lei. Chieina pung 12 chapchāda katā hi eina ithumwui ngashunwui cultural function program pa hi haophok khavai sāsa. Hello. Good afternoon, everyone. Cultural program li rāzangmida khalei nathum saikorali ningkashi phongshokda lei, nathum saikorali Varewui makhavāta sokhami chi atam kachida tāshungmiserranu. Ajawui Chief Guest, Shri Ramwuiva, IAS retired, Honorable MLA 44 Ukhrul SC, masākapai khaleiwui vang marārarthura chieina, awui on behalf eina khayāshi upaiya Mr. Martin Muivah, social worker, brother of Shri Ram Muivah na kakatom sāda rāzangmida lei, chiwui vangla ningkashi kachungkha phongshokda lei ojāli. Kala ishiwui guest of honor, Ino Wungnaoshang A Shimray, President, Youth Wing, NPF, Manipur State Unit, nalila program hili rāngarum khamiwui vang kachungkha ningkashi phongshokda lei. Hi eina ngasida ajawui cultural program hi ina hunakha highlight sāmige. 1st February 2026, cultural program. Khareli Hokharai, Ino Shankathing Ilu, moderator compere na sāmida lei, chiwui thili haokaphok seihā invocation prayer, Solomon Awungshi, Catechist, Saint Anthony's Church, Muirei. Introduction and presentation, TNVSA wui eina leira. Chiwui thili solidarity message hi Ino Ramreichan Keishing, President TKS. Chiwui thili short speech, guest of honor ana sāmira. Chiwui thili grant speech hi ishiwui khayāshi upaiya chief guest, Mr. Martin Muivah, social worker, ana sāmira. Chiwui thili keynote hi Inoli Ninganung Siro, Secretary, Arts and Culture, TNVSA. Chiwui thili competition hi folk dance and folk song leira. Khanaowali benediction, Reverend Kazipmi Ningshen, Pastor, Rehab PC. Arui Hokharai, Ino Shankathing Ilu, nali atam hi chikāmida lei. Ningshi. Zingkum makuta chishat kakashungya, TNVSA hui, ajawui chief guest chi rāzanghaira kho. O, kaphā zanglu, kashi shokholu. O, chief guest li ringphāleiya, okpaimeida okthuiranu. O, oi. O, ai! Invocation prayer, Solomon Awungshi, Catechist, Saint Anthony's Church, Muirei. Varivarāwui tuili hithāda hānga. Colossians wui 3:17 li khi hāngkhala jilaga, "And whatever you do, whether in words or deed, do it all in the name of Lord Jesus Christ," da hānga. Nathumwui ot kasā, tui matuinilila, ot kasānilila, saikora kasā atam tharanli, Jishu Khristawui ming singlaga nathum sālu da hāngngaida lei. Shuka seihā sāsa. Makuta chishat kakashunga General Conference cum Cultural, Literary kala Sports Meet. Varivarā khayāshi ngayilāk kahaiya Tongre kha hiwui khayaiwo Meikharar Grace Machangnaowui azingli host sāmilaga, aja Tangkhul Naga Student Association, Valley Student Association hiwui mibing saikorali leikashiwui lungli ram hili rungmida, aja zimiksho ithumwui khayāshi khangaiya Masowo chief guest kala guest of honour ani khaniwui azingli, Varivara nana Tangkhulnao ithumli, ima yur ithum hili Varivara, shanglāk eina, teimateilāk eina mikahaiya Hao mashan hi mashimānkhavai, ithumwui ngashan hi Varivara nawui wungramli teimateikhavaina da Proho aja zimiksho TNVSA hili zangda khaleiya katamnao saikorana ima yurwui ngashan hi ithumna sāchitheira, Varivarali teimatei ngasakra da khangarān sāda khalei saikora chi Varivara ningshi. Proho, nana ithum saikorali kharā ngayurmilu, khasomilu. Khikhalajila mikumo ithum khayon khamang khaleiya makakashunga ithum sāra. Proho aja zimiksho program hi nawui pāngli horsang khamina kajiya, ram hili rālaga ithumna awo ayibingna sākasā Proho ngashan saikora chi kasā atam chānda, ithumwui naongarābing, ithumwui arar azābing, athumbingna marong marongda tamkhui shikhuida, ithumwui custom kala ithumwui tradition hi mashimān ngasaklākla, machat ngasaklākla, shanglāk eina okthuivā ngasakmilu. Proho hithāda sāda nawui mangāli ithum saikorana pung atam chānli, ithumwui meeting kala ithumwui competition leida khalei saikora chi haophok khavai nawui pāngli horsang khamina. Varivara nana somilu, ramwui mibing saikorali somilu, kala TNVSA wui kathānabing saikorawui tungla somida, kaphā khayā program, kala athei khamathei program, nawui ningyāng khaung program ngasāngasakmilu da, ithumwui program hi mahaophokranglakha rimeithuida Ishāvā Varivara, nawui pāngli horsangmida, nana rāzangmi khavai Proho nali seihā kasāna. Lumashanda khuisangmilu, tharmeikap kaji shim alung ithumli kalumashanmilu. Avā kala Naomayara kala Manglā Katharawui mingli. Amen. Arui keynotes, TNVSA Executive, Inoli Ninganung Ziro, Secretary, Arts and Cultural. Nana nawui atam rākhuimiranu. Rimeithuida Kasā Akhavali ningshiya kaphā atam khuirākhamiwui vang, kala rāzang kahaiya khayāshi khangayiya Chief Guest, Guest of Honours, units kachivawui President na thānda, rākazanga delegates bing, kala ngasotnaobing, nathum saikorali 28 General Conference cum Cultural, Literary and Sports Meet wui ringkaphā salām hi miluishitdalei. Ajawui zimiksho hi TNVSA Cultural Day sāda, khamayon hi conference hiwui khamataiya program akhana da khuiya. Okathuiwui khangachei lungli, ithum khanuithotbing ngashan hi mashimān ngasak khavai sāsei kaji hi hāngngaidalei. Ngashan shimānhaiakha ithumwui identity kashimān kachili khangui maleisāmara, chila hāngngaidalei. Awo ayina hiyākha mathāda haimi kahai ithumwui ngashan hi ithumwui khayāna, chila hāngngaidalei. Hi mashimān ngasaksa chiakha, ithumwui pāngli, ithum khanuithotbingwui pāngli kachungkha leiya, chila hāngngaidalei. Chieina arui ngashun ngahānkida leida khalei cultural items hiwui vangla units kachivana mathālāk eina tamkhui tamda leira da shitsanga. Ithum ringphālāk eina program hi singvā khavaila sāsei. Kala units kachivawui participants bingli mahaimeiranu kaji hi hānglaga iwui keynote hi hili ngachang sanghaoga, ningshihaira. Mathangli introduction and presentation TNVSA wui eina leira, nashina nashiwui atam kha rākhuimiranu. Katamnao Longwui Conference, Katamnao Longwui Cultural Day, katamnao sāhaokida tamva chinane da iwui chief guest, khayāshi khavai chief guest kala iwui guest of honor, special guest bingli rimeikapta, iwui message kala iwui atam khuiranglaga, katamnao sāhaokida, katam atam sāhaokida ishi atam management hi matamkhuinarang chine da confess sāngaiye. Ithum hi learning stage line da khuihaose, ya ithum hi atam hi management sāthei khavai, katamnao akha sāda, ithum atam hi shichin theilāk eina ringphalungra kaji hi iwui message kachivali zangda lei, ajala i machithat kapai leihaokida hi hāngsangluishit kajine. Henry Ford na hānghai akha lei, "When you stop learning, you are old," jide. Be it at 20 or at 80, yang. Hāngda khalei panava, ithum hi tamkhui khavai vang, shikhui khavai vang, there is no age limit, yang. Ithum zingkum atam limit maleimane. Ithum hi, we are still in the verge of learning. Chieina ithum atam hi kathāda management sāsi kaji mathālāk eina tamkhuise. Katamnao Longwui conference sāhaokida, ithum punctuality, time management hi important sālāke kaji hi lakluida hāngkhangai sāne. Then, aja ishiwui cultural program hili rāzangmida khaleiya, iwui khayāshi kapaiya, masowo sāmida rāmida khalei Ojā Martin Muivahli kachungkha iwui ringphā ningshi phongshokda lei. Amei khararna marāra sālala, katona ila TNVSAli katomilākra da, program hili rāzangkhami vang ningkashi kachungkha phongshokda lei. Kala guest of honor sāmida khaleiya Ojā Wungnaoshang A Shimray, kachungkha ningkashi phongshokda lei. Ishi TNVSA Leihao eina maningkho, Marao eina Ojā hi tālāk eina TNVSA na Ojā ishiwui conference li sharuk kakhuimilu da personally awui shimli vālaga mavāhāngmane. Phone eina phāhungrokne. Phone eina phāhungrok sālala, saklāk eina khuimida, awui team thānlaga pung 9 makhaili hili tāzangmihaine. Kachungkha ningshi Ojāli. Kala aling soda rāda khalei Ojā Tashim Kashung, Ojā Blessing Jajo, kala Ojā Churingam Shimprui, nashi kathumlila kachungkha iwui ningkashi ringphā salam mimida lei. Hi eina ngasoda ishina program li solidarity message kala exhortation hi kathā khuimilu da ishiwui khayāshi kapaiya katamnao, Tangkhul katamnaowui apex body TKS wui president Ojā Ramreichan, nalila kachungkha iwui ningkashi phongshokda leiye. Nana namang kharā maningla, nawui team lumlaolāk eina, lumlaolāk eina, ada rāzangkhami, rākatomkhami chi theilaga, iwui ningkhalum, iwui ningli kachungkha kapen kala ringphā hi phongshokngaida lei, ishi president lila. Kala cultural day competition leihaokida, ithumna awo ayina sāhai kasā, kala awo ayina haimihai kasā ngashan mashimān khavai vang da, ithum hi competition khuikara da ngarānngai kasā hili, ithumwui program hi mapung phāmei khavai vang, kala haophokpai khavai vang da, ishiwui program mahaophokranglaga rāhoraimilu da ithumna program li hokharaiwui vang da kaholi Ojā Shangkathing Ilu, nalila kachungkha ningkashi phongshokda lei. Kala ishiwui program hili thānmida khalei comperes, kala katei kateiwuili zangda khalei, arui ishiwui benediction li khayāshipailāk kahaiya Ojā Reverend Kazipmi Ningshen, Pastor Riha Baptist Church lila, ithumna program kasemli, aliva hānglāk jiakhava, athang katei kateili phone la sāpha jine. Kha ishi Ojāliva phone la masāmana kha rāzangkhami vang kachungkha TNVSAwui shong eina ningkashila phongshokda lei. Program hi mapung phāmeiranu, ringphāmeiranu. Ithumna program cultural day da khuikāda khalei hi, ithumwui ngashan mangkida leida khalei hi, ngakui kakhui zimiksho atam ngasāsa da hāngngaiye. Ina aja iwui program hili, TNVSAwui program hili rāngarummida khalei iwui ojā ngarābing, khayāshi kapaiya chief guest bing, kala khayāshi kapaiya guest of honours and special guest nathum katongkhali iwui ringkaphā salam khami eina ngasoda, ina token of love and appreciation hi ishi TNVSAwui shong eina mingaida lei, chieina ishi comperes bingna maron maron pāshungmilaga ina hand over sāmige, ningshira. Khareli, ishiwui khayāshi kapaiya Chief Guest, Mr. Martin Muivah, social worker, ana stage li kālaga ithumwui leikashi pangran hi kakhuimiranu. Kakhaneli Chief Guest of Honour Enu Wungnaoshang A Shimray, anala leikashi pangran hi President wui eina kakhuimiranu. Yarui saikora apāng paklāk eina kaphemisa. Aja program li hokharai sāmida khalei Inu Shangkating Ilu anala kakhuimiranu. Kala invocation prayer sāmi kahai Mr. Solomon Awungshi, Catechist, Saint Anthony Church, Muirei, anala stage li leikashiya memento nao hi kakhuimiranu. Kala aja exhortation and solidarity message mikida khalei Inu Ramreichan Keishing, President, TKS. Kala program hili benediction sāmikida khalei Reverend Kazipmi Ningshen, Pastor, Riha Baptist Church. Chiwui thili, ajawui cultural program hili judges sāmikida khalei, number 1 li V Elson, Council Teacher, Cultural Competition Judge sāmira, kakhaneli Thuichung Lunghar, kakathumali Inu Shangchiyo, ashi kathumna ishi khayāshi kapaiya President wui eina leikashi memento hi kakhuimiranu. Special invitees sāda Mr. Jonathan Jajo, ex-chairman Tangkhul Naga Aze Longphang, TNAL nala leikashiya memento hi kakhuimiranu. Aja hithāda TNVSA hili kakatom sāda katho katamnao longwui einala executive bing kala president na thānda rāzangmida lei, chieina khayāshikpaiya president Mister Mashungmi Zingthan, Zingkhai, sorry, Zingkhai, president katho katamnao longnala khayāshikpaiya TNVSA wui president wui pāng eina pangran hi kakhuimiranu. Katho katamnao long executive bingna khanukli rāzangmida khalei nathum saikorana kha nganingkāmiranu. Zakmai kachithei sāda kha nganingkāmise. Rinchan Zimik, Pemiso KSV, Ramyating CS, Thochipem, Kachingmi Raihing, Ngashan A Shishak. Kala, aja hithāda cultural program hili TKS wui einala president na thānda executive bing awui colleague bing rāzangmida lei, chieina rimeithuida Mister Ramreichan Keishing, president TKS na stage li shokta. Ara, TKS wui executive bingna kha nganingkāmiranu stage. Mister Omri Ningshen, Vice President, Lummi Awungshi, Education Secretary, Mushunmung Zimik, External Affairs Secretary, Ngayemi Kumra, Forest and Environmental Secretary, Mashungnao Mayarshim, Public Relations Secretary, Asha Zimik, Women Coordinator, Worchihan Shaiza, Public and Information Secretary, Zion Hungyo, Executive Members, athumnala TNVSA li kakatom sāda rāzangmida lei. Ithumwui TNVSA luiram hili kakatom sāda Mrs Inoli Pamreila Marchang, Riha Village Headmistress, Riha Upper Primary School, a hi donors akha sāda rāzangda lei, ana donate sāmida khalei hi ishiwui Women's Volleyball Championship 30,000 hi ana donors akha sāda rāzangda khaleina. Rati Hungyo Risapung ala patrons na, chieina alila ishiwui khayāshikpaiya president wui eina memento nao hi kakhuimi khavai da request sāda lei. Mrs Rati Hungyo Risapung, a hi patrons na, ana memento nao hi receive sāmi khavai stage li kāmiranu. TNVSA shongwui eina presentation hour hi hina khangachang sāsāra, kha ara introduction and presentation hour hi LOC host team lila atam mida lei. Aruiwui chili kachithat akha leidalei. Chieina Mister Chiringam Shimpri, ex-finance secretary, TKS, social worker na, anala ishiwui president wui eina leikashiya pangran hi kakhuimiranu. Kakhaneli Blessing Jajo, special contractor, PWD, kakathumali Tashim Kashung, social worker. Kakhaneli Blessing Jajo, special contractor, PWD. Kakathumali Mister Tashim Kashung, social worker. Atang ina kahāng chithāda yang, ithumwui tamva china. Tamva china ithumwui chithatkahai khalei vangna, atang iwui speech lila chithathaokida, atam hi ngapaikhuiluishit kajina. Ishiwui program hi athum mazangakha mapung maphāki kaji important sālāk kahaiya. Ojā ngarā ashi kathumli ina chithatkahai chi maringphā thuda atam hi ngapailuishit kajina. Ishiwui cultural dance kala folk song hili just sāmikida leida khalei ashi kathum chili ningshi kachangkhat haira ko kaji akashimangla hāngsangngai naoda stage hi ngapaikhuilu china, ningshihaira. TNVSA shongwui eina presentation hour hi hina khangachang sāsāsa, asham chithatkahai leisālala chi continue sāpapamra, ara LOC host team li atam hi midalei presentation hour vang. Achakchak shikot hailala nganinglui, nganingluida katongana theilākruma machuli yang. Achak yangakha sāshina da theihaida mi katongana LOC pa shiwui convener pa hiya mi shaomarao da ngachekda khaleila hotel lila kashā haira. Ringphāya. Khristawui mingli ithumli thāda kazip khangasak atam khamathā khuirākhami hiwui vang Varewui ming singda ningkashi masotmiluishitdalei. Kala rāzangkahai khayāshi ngayilāk kahaiya ameiva marāmada chilala, iwui luiramli leida khalei TNVSAnaobing saikorali iwui leikashi machut rāchitheilākra da rāzangmida khaleiya Ojā Martin. Kala ali ngasoda rāda khalei ishiwui guest of honour Ojā Wungnaoshang. Langmeida TKS wui president na thānlaga awui colleagues bing, ojā ngarā, pastor bing, awungabing, special guest sāla rāzangda khalei saikorali Khristawui ming singda ringkaphā ningkashi ngathor hili ram hiwui mathun sāda ina nathum saikorali salam sāluishitdalei. Khikha maningsai chilala, aja TNVSAna hikathā atam mathāmeikap kajiya thuikahaiya mirin khararnaobingna ringrāda khalei otsak culture manghaipaishina da khanuithotbingli katomkhuilākra, khanuithotbingli sāmathākhuilākra da ningsanglāk eina sāda khaleili rākatommida khaleiya units katongawui tunglila Varewui sokhami samphangda khayuiya chi katonga chi samphangkhavai ngarānsa. Kha akhamangna khuilapaida yang. Ningshiya, iwui ramwui side eina rāzangda khaleibing hili ringkaphā ningkashi, tongrei ngalei hinala nathumli leikashi mamalaihailākmakho, nathumwui leikashi chiwui mangā eina ithumla ringphālāk eina okthuidalei, kala nathumwui katomkhami mangā eina aja tongrei teolāk kahaiya kha hinala host kasā samphangko kajiwui ningkashi panglannao kathei teomanglala khikha maningsai chilala panglan sāmingaidalei. Chieina iwui khayāshi khangayiya amei khara awunga Ojā Grace, apam, awunga Grace mangāva kha shokmilu. Ina mibing chili mathang mathang kaho atam hoshokra. Ishiwui awungana mathang mathang prize chi, presentation chi teomeida mimikhavai awungali hoshokdalei. Rikapta khayāshi khangaiya ishiwui chief guest Ojā Martin Muivah mangāli kashokmiranu, khikha maningsai chilala ram hiwui panglannao kateokhamanglala mingaidalei. Kakhaneli Guest of Honor, Wungnaoshang A Shimray, ala kashokmiranu. Kakathumali Tashim Kashung, social worker, ala kashokmiranu, special guest. Khamatiali Chuireingam Semparui, ala stage li kakāmiranu. Chieina Ojā Blessing Chajo, ala kashokmiranu. Yaruina apāng kaphemise, apāng kaphe chila matanpaimanei. Chieina ishi kathowui President Mashungmi Chingkhai, ala stage li kashokmiranu. Khayāshi khangaiya ishi TKS wui President Ramreichan Keishing, ana stage li kashokmiranu. Chieina kathowui President Mashungmi Chingkhai. Ningshishi haire, khikha maningmada chilala, teolāk kahaiya ot mangā chi singlaga, chi makairang matekranglakha eina tangda tongreili phaningkhaung mamalaimihaialu kaji hila hanluishitda poluishitdalei. Ningshi kachangkhate, hikathā atam ithumli samphang ngasak hi Varewui sokhamina da shānkhuilaga ningkashi masot khami eina ngasoda ishi khavākwui eina presentation sāki kaji hi eina kupsang haire, ningshilāk haire. Exhortation and solidarity message, Ino Ramreichan Keishing, President, TKS. Nana nawui atam hi kha rākhuimiranu. Yāmeilu. Yāmeisei. Ringphāye. Ishi President na themlāk eina katam atam sāhaida, da haophok haida, athangva ishi ngazek haisā china hithāda matuisei da yang, gahar eina haophoksei da kha, ishi TNV President na themlāk eina haophok haire. Chieina thāda teomeikha suitāhaorali. Solidarity message da zangkasāna kha solidarity mang machila exhortation kateokha hāngkhangai leihaokida chila ngarumsangki da chi zangnar kahaina. Ithumli hiyākha zimiksho ringkaphā, zingyat khamathā eina khuirāmi kahai Kasā Akhava Varivarali ningshilāka. Kala ajawui important sālāk kahai cultural day hiwui chief guest sāmida khalei ithumwui Honorable MLA marāra sālala awui shinmi sāda awui agato rāzangmida lei, Sir Martin, kala guest of honor sāmida khalei Sir Wungnaoshang, a hi ishi TKS wui former president la sāsāya, kala iwui vang jiakha nganailāk kahai amei akha sāda atam kachida khanuithotli katom khamiya kathāna akhana, ningshilāka thāda ring ithum hithāda samkaphang atam samphangluida, kala dais li leida khaleiya dignitaries saikora, kha hiwui awunga, TNVSA wui president na thānlaga awui esteemed colleagues bing, rāzanghaiya khanuithotbing, TNVSA wui former leaders bing, khararnaobing, kala leikashiya khanuithotbing saikorali, i kala iwui team, arui ishi chiko hili present sāda lei, ithum katongawui on behalf eina, Tangkhul Katamnao Saklong office wui ringkaphā salam khuirāda lei. Rāzangngailāk eina rākazangna, kala ithumli ringphālāk eina acknowledge sākhami, kala presentation mikahai chiwui vangla ningshilāk haira chi hāngngai. Haokaphok atam hi ishi theiserhaira huihaira da, behind the schedule, 1 hour exactly huikahaina. Aja hina i area area katamnaowui sports kachikona aja hi. Ajawui January hi katongali vālaga aja hina 9th kala last sāda hi khavāna. April last week li TKS wui conference comes, sports meet la sāluira. Thāda katonga yanglaga ngatei hāngkahai message makhuirāmana, kha wuklungli burden khalei. Khanuithot akha sāda, kala saklong hiwui office li pamamanda ngachei khangai, sākhangai, vākhangai katongawui kasāwui lungli samkaphang experience kala observation kateokha chi khanuithotbingli hāngngai. Kala hili ngasunda khararnaobingla rāda leihaoda, khanuithotbingli katommi kapai chi katommilu kaji hāngkhangaina. Number one li, athang kahāngda, Mahatma Gandhi na kahāng akha lei, "Be the change you want to see in the world," da ya. Khangachei kajiwui maramli matuiakhava, hili pamda khalei katonga hi hāngkashap miser, phone li type sālaga jang, Facebook li comment sāmikashap miser, matuikathei miser. Narendra Modi na matuilala, Donald Trump na matuilala, kachikathā kathem thangmei kachungna matuilala, ali correction mikashap miserna wo ithum hi, ajawui thot hi. Kha aja, ina hili question sākhangaiva khanuithotbingli, na ina khi sālikhala chang kaji hi ngathingngaiya, kala ithum hi khangathing atam lāka kaji hi iva khuiya. General Conference da haklāk eina thāda leida atungli. Ina Tangkhul ngaleili zatlaga, aja i rāpharailaga General Conference kasā matheiranga. Kazipva kazip china, kha the real General Conference kaji hi masāranga wo. Okathui hili reisanglāk kahai miyur kachungkhana, kala group kachungkhana conference sālaga, khamathāthā topic khuishoklaga, chiwui athishurda athum hi rinlaga ring china wo. Ma khisāda ithumla manpipa chiva sāi wo. Aja ishi TNVSA la khamathā khili khuishokpamei towards sustainable future da. Kathāda sustainable sāura ithum future. Aja ina sāda khalei hi kachangkhat topic hili rinda leila kaji ithum khamachuk atam rākahaina. Katongali vālaga hiwui ningyāng makhung hi samphanga. Chieina ara ishiwui hāngzatser haoda ara TKS wui conference rāda lei. Chieina conference hi kathāda sāningkhala chang kajiwui ngacheisa da matuilaga sārāda leihaowuida, kha kachangkhat khamathā sākashok chiya mapai chila, saklāk chila. Chieina iwui vangla, kala iwui team wui vangla hakmeikap chi challenge hi kathāda mathālāk eina mayonsikhala kaji hi hāngkhangaina. Aja kasak leida khaleina. Chieina aja hili rāda khaleibingli hāngngaiva, athang haokaphokli ina question throw sāngai chi, kathānabingna khanguika, kashurabingna khanguikhala chang kaji hi athang chi hāngkhangai sāna wo chi. Haokaphokli ishi hili leida khaleibingna, azingli pamda khaleibingli chungmeida leisā china wo. Chieina tuila mahāngpaida ngarolāk eina leikasāna, kha naomei naomeida rālaga arui mi kachungkha rākazipaira, ringphāya. Hāngkhangai kachungkha khaleiwui lungli, akha khanimang, hi khanimang hi point hi hāngshok haoga. Decision kaji, right time li decision kakhui kaji ngavākhu ithum hi. Aja ishi Tongrei kha hi haklāk majimara, kala shānglāk majisāmara, kha thālala, ai, ishina TNV sāwui hi rungrarda decision kakhui hi bold sālāk kahai kala daring sālāk kahaiya decision akhana da khuira. Chiwui vang eina chi ground improvement la sāhaira, ramwui development teomeikha sāda khalei katonga hi sacrifice kaji leilaga khamathā hila samphanga. Chithākhamei eina ithumwui mirin hili ila chot sālala mili sheba kasā hi ila zangrar kaji tharanli ringkaphā hila samphanga. Ina khananglāka aja mamanglila ishi President li phone sākhangarok, kahān khangarokli kasak kapai thāda teokha kathei chi, kala khangatei katongkhalila chi theipapama. Aja ithumwui mingli, ithumwui lungli chief guest sākhavai, special guest sākhavai, or guest of honour sākhavai mi kaphā hi tanglāk eina, chotlāk eina phāngarokda khalei hi khiwui vang do? Ithumwui khavāt akha leira ko. Chieina aja leida khalei hithāda kazip conference kasā atam hili matailāk eina ithumna decision khi khuingarumpaira khala jiakha, ithum katam kashili teomeikha focus masāmasila. Katam kashi hina khamataiya ngasāda khaleina. Aja ithumwui education system hi breakdown sākahai thāda, failure leikahai thāda leihaira. Khanuithotbing confuse sālāk kahai stage li rāhaira. Chiwui vang eina aja hithāda conference sā hili khararnaobing zangzangda, ishiwui former leaders kachungkha zangsāra hili, TNV sāwui. Ishiwui area hili kathāda katam kashili mathāngasaksi khala kaji hi kateokha khamachumilāklu kaji hāngsangngaiya. Kajiya, ithumna ningchāngda khalei reikasang kaji katonga hi wortam kaji maleila marāpaimana. Wortam hi mathāsangngailakha chiya khuirāpaiya. Achālakha mayon kharā sports meet chi ajala ithum chithāda zatda leiphākha, chipa chi ithum khamachuk darkar sāhaira da. Kala hi hakmeikap kaji challenge na da iva machukda khaleina. Khangareo hila ma, hina ithumli achiva career sāda zatlaga, Tangkhullila hardly akha khani ringphālāk eina ringda khalei leida lei. Kha hina ithumli produce masārarthura. Chieina achiva khangachei atam rāhaida, ithumwui system hi kaji hi machukda khaleina. Paradigm shift leiki kaji atam rāhaira. Achālakhava get together maleisāmada, hikathā hina kazip sālaga ithum theikhangarok atam lang sāsai. Kha achiva okathui hiyākha haksālala, internet facilities hina, ajawui digital era hina, information era hina ithum hi US li pamda khalei palila, China li pamda khalei palila ithum FaceTime eina, WhatsApp eina, katonga ithum nganailāk eina ngahānrok kapai atam rāhaokida. Ajawui thānda khalei katamnaowui kathānabingli i hāngngai pava, ithumwui sports hotnada khalei hi mangacheipaini khala kaji i khamachuk kasāna. Sports pa hiva ithum kashungkhamei, arui khanuithotbingli, ngareongaida khaleibingli katomlaga athumli career semkhami va katom. Kha ithum hithāda conference kasā hili matailāk eina cultural kaji hi, athei eina important sālāka da kahāng chi hina. Shimān mamānda khalei hipa hi sakmeida khuilaga hipa hi mathālāk eina mayonkha, hipa hina mashungmeiki kaji thāli, ithum society vang tongmeiki kaji thāli kaji hāngkhangaina. Cultural hi mayon mamānda leilaga, ithum phaningungsa, ithumwui awo ayiva kapik shāra jikho. Athumwui atamli chithāda, kala chi shāra kaji ot chi athum saklāk eina mayonsai. Shāra kaji ot chi, makaphā ot chili athum khayaksai. Ajawui thot hiva, makaphā ot kasāpa hina langsomeikharda, khalipa hina manmeikharda zatda khalei atam, kakhayak makhalei atam thot ngasāhaira. Hi ringphākapai maningmana. Khanuithotbing, machuk kazakzaklaga sāsa. Awo ayina haimida khalei ngashan sari katonga hi mathālāka, pheichak kakhalat leisera, haola chili kakhalat zangsera. Ithum katongkhana chi matheivārasālala matailāk eina ithumli haimihai kasā awo ayina practice kasā moral values kajipa hiva mamalaihaisa. Khali kasāpana makhayakthura, kakapi kakhayangpa hila makhayakthura. Ithum chi masāhaisa, mavaishi katheiya mayur thāda maokthuiasa kaji hāngngaiya. Hithāda ithum conference khamayon hi eina step akhamangla khangachei hi khuirālāksa kaji hāngngaiya. Atang hānghaola katam kashi kaji hili mangā makhuirang eina tangda ithum reikasang hi vātrukhu. Reikasang vātda lei kaji tharanli katam kashi vātda lei kaji chi ithum phaningkhuisa. Akhama khanao thang kachungkha shokranu, TNV sāwui eina chief guest sāmikhavai mi chungnaida khipāli hotsila da khuikasā atam chi rāranu kajina. Hithāda conference kasā hi eina area hili kathem thangkhamei leida khaleibing kaziplaga ithumwui social issues hi ngazeksa, political issues ngazeksa, kathem thangkhameibingli holaga ngazeksa kaji hāngngai. Program hi yātangwui eina katonga detail yanglui yanglui jina, kajiwui tarākha matheikhuimana. Ithumwui focus hi kateokha astray sākahai thāda leida lei. Chieina hikathā conference hili kali vātda leikhala ithum, kala kali nganingda leikhala chi khamachuk atamna wo, khamatui atamna. Chieina next pali ithum conference mang machisālala atam atam khuishoklaga area hiwui kathem thangmeibing holaga identify sālaga ngacheklāksa. Kala ithum Tenvisawui reikasang hi Tangkhulwui reikasangna. Tenvisa hi mareisangrangai tangda ithum Tangkhulla mareisangpaimana. Tenvisa hina kashunglāk haira chitharanli Tangkhul chila reisangmamānki kajina kaji hi hāngngaiya. Ringphāmeiranu, kakashung kathem thangkhamei kachungkha shokranu. Hithāda khamayon hi eina ithum akha eina akha yangshingarok haowa, malung vātngarok haowa kaji maningla, kha leikashila mataimeilaga, ithum akhana akhali phaningmi khangarok, machukmi khangarok kaji chi sālāksa kaji hāngngai. Aja hina naolāk haida iwui speech hi lukuphaina kha hi hāngsang haora. NSF wui azingli Armed Forces Special Power Act hi leida lei tangda, ithumwui Indian Armed Forces li non-cooperation lei da vaoshok kahaina. Thuikahai zingkum mati phangāwui lungli, chi mamangli Oting incident da nathumna shāserda leira. Chili mi tharāda mati maram khikha maleila thāda sāthat kahaina. Chiwui vang eina mai maringkaphā kachungkha lei, incident chithā kachungkha kha chilila pick up sāluilaga latluida NSF na declare kasāna. Tangkhul Katamnao Saklong hi chiwui federating unit akha sāda saklāk eina chetlāk eina mayon kharā saklong akhana. At the expense of, thāda expensive sālāk kahai matter kachungkhali ithum nganing kahaina. Hi khanganing hili i president akha sāda iwui katong khikha maleimana. Kha iwui miyurwui vang kaphā lei chiwui vang eina kasā kho. Chieina ramnaobing hi phaptāsa. Aja live zathaida hi hāngkasangna. Hili makapambingnala phaptāranu, shāranu. Shipaibingwui eina ithum ball makhuisālala ngareoshapra kho. Tenvisa shipaiwui eina ball makhuisālala ngareoshapra kho. Chang, shipaiwui eina athumna khami khi do, athumli suida khalei hi ram, o, khamangwui vang chila chi makhuisālala mangshapra kho, sāshapra kho. Ground chuishapra, khi sāda. Chiwui vang eina ithum pailāk eina athumna kasui chili ithum matāzangpaimana. Maram leihaoda kasāna. Chang, ithum hiwui vang kachot kachāng kachungkha phungrāya, kathānabing, chieina kaprajabing katommilu, kashurabing katommilu, unit unit wui mi katommilu, hili unit wui rāzangda khalei katongkha, ai, hi masāpaimana kaji hāng katommilu. Shipaiwui eina kachon makhuikha thihaora jiakha chi hāngrāsālu. Mathingasaklākmara nali. Kha chili mathingasaklākmara. Shipaiwui eina khangachon makhuiphungmara, makhuikha thiphunghaora kaji leisākha chi, kathāda ithum katamnaowui body, apex body na, ai kha chiva chi thihaoranu machipaimana. Ithumna nganingmira. Kaikhana hāngluida. Oi, ithumwui miyur hi confuse sānaoda chang. Kathāda sāpai iwui ningkachāng hi ungshungpaira khala da tui ngaphat theilāka. Thākha khama, accident katā atamli Assam Rifle nava kanmikha chiliva mayālui da hāngda. Assam Rifle pa chi accident tāda, konglui sāli ila zatkha ila ali ngachonmira. Ina hāngda khalei chi, kakhalat khani chi, phaptākhavai sāsa ithum khanuithotbing. Matailāk eina khanuithotbingna chang. Thirāda khalei atam chili, athei hānghaira, thiki kajina jiakha chi, mikumo chi, khipākhana na thihaoranu machipaimana. Chi ngachonpaisera. Kha ithumva issue chili ngararlaga zatda leihaokida, maram leida khangarar sāhaokida, chi sāpaikha athumli cooperation mamilu. Chipa chi i saklāk eina hāngngaiya, hili leida khalei, aja valley, ishi TNVSA lui hāngkasangna kha online li ajava leida khalei atam sāhaoda, recording sāda khalei atam sāhaoda, khangatei area katongnala hi shākhuiranu. Kala TKS na non-cooperation kaji hi panglan nganingda leifa kho. Shipaina kasā chili ithum kalikhala mamayāmara. Kala athumna mangachon sālala ithum ringshapa kaji hi ina TKS wui president sāda langsolāk eina kahāngna. Ina langso eina kahāng kaji khiwui vang eina jiakha nathumwui vang eina kahāngna. Mai mashingsakalu. Iwui mai kashi maningmana kho, Tangkhul miyurwui mai kashi kho, kaji hi sakta hipa hi khuimilu. Cho, ringphānahaira, ajawui makada chishat kakashunga conference, sports meet, cultural meet katonga ringphāmeiranu kaji hāngsanglaga ina khangachang sāuge. Kuknalim. Ningshilāk haira, Ojāli, ana ithumli exhortation cum advice la sāda ithumli remind sāda speech hi ithumli mathālāk eina mihaira, katamnao ithum saikora mathāda nganākhuihaira da shitsanga, kala ana kathāna kasāda President TKS wui President sāda leida khalei hiwui awui otram khangathalila Varewui sokhami tāshungmida, pingkhamei, pangkhamei kathāna akha ngasākhavai kaji hila hāngngaida lei. Ningshilāk haira ojāli. Ara short speech hi Guest of Honour wui eina nganā ngarumsa, chieina ishiwui khayāshi kapaiya Guest of Honour na atam chi khuimiranu. Ningshinaira compere li. Thank you, the President and esteemed colleagues, Tangkhul Naga Valley Students Association, for inviting me to be a part of your auspicious cultural program. Respected Chief Guest, President and colleagues of the Tangkhul Katamnao Saklong, the President and colleagues of Kathor Katamnao Long, special guests and VIPs on the dais, the headman of Tongkoi, now Tongrei village, Pastor Riha Baptist Church, the catechist of Muirei Catholic Church, headman, village authority members, pastors and church leaders on the dais and off the dais. Iwui leikashiya khanuithotbing, shanao mayarnao, dais li leida khalei, off the dais li leida khalei khanuithotbing, nathum saikorali iwui shimkhurwui, kala Naga People's Front wui Youth Wing wui President sāda, Youth Wing hiwui mathun sāda nathum saikorali wuklungwui ringkaphā ningkashi mida lei, khikhalajila hikathā khamathā program li ishiwui TNVSA wui President na thangazin kha phone sārāsāya, ameina mayokhuirāngai nikhala jong da hāngrāsāya. Ina machuka, TNVSA li ili maholākranga, vāngayida da phaninga. Chiwuivang ina khangatei mamachukluimana, khangatei mangahānluimana, i rāsāga da hāngkahaina. Varena lumashanmida, phasā kaphā mida, ilila, nathum saikoralila, local organizing committee lila, hikathā important sālāk kahai ngashan phākhariwui program singkakā hili shuruk khuikhangasakwui vang ithumli Kasā Akhava Varivarala mahāngkharar ningkashi masotmida lei. Ithumwui thot miyur hi athang ishi khayāshi kapaiya TKS wui President na hānghaira. Zingkum atam rākashung eina hikathā program hi singkachinga kha upgrade sākahai, improve sākahai, kathā matheikharar thāda lei, khalei hi ithum khanuithotbing hi machukrāna. Hi machukrāna atam rāhaira, ithum improvise kasā atam chi ithum machukphungra. Phāsangmeihaira, mathāsangmeikharhaira, standard upgrade sāhaira, chuisanghaira kaji maleiakha, ithum society stagnant kasā thāda ngarungshing kahai tara. Ngarungshing kahai tara chi kathāda, anganam manganamphāmana, mashichinpaimana, mamangpaimana, yang, chieina chikathā tarawui maong chi vāthuihaiakha ithum reikasangwui amachut chiwui quality chi khikhala khangazap matheirarla thot kānthui mamān serhaora. Tangkhul Naga Valley Students Association na ngākda khalei, pānda khalei leiret hiva important sālāk kahaiya leiretna. Because this is the first line of defense for the Tangkhul community, the vanguard of the Tangkhul community. Kaphāla hili rāshokrira, kashila hili rāshokrira. Youths, khanuithotbing, nathum khi phaningli khala? Ithum machuksa. Raipān kharena, raikān kharena. The first line of defense is the TNVSA area. Yur katei mahānglala, yur kateibingna rāsāzari thuiki kaji apam, Reikasangla rāpailāk kahai apam ngasā kho. Khanuithotbing khi machukli, Gideon na Midian naobingli, Midianites bingli rai sāhaora kaji tharan, rāserlu da ho kajina rākaziplakha, nathum rai sāki kajili ngachee phunga kajibing unghaolu da hānglu da Varivarana kazingrao china kakaso athishurda, Gideon na Israelites bingli chi kahāng eina ungkahaibing khanuithot ngasāra ka? Second test of purity, the warrior qualities test kasā. Gideon li kakhane Varivarana kakaso chi khi do? Mangkhavai pam, rakhongli thanvālu. Mathāsek eina apāng eina sokkhamang fu thāda khamaroppa differentiate sālaga, tara khamangli sāyur fu thāda khamaropbing chilila rai kasāli mazangngasakalu. Chibinglila shim ungngasakhaolu da discipline maleila mirinli, khanuithot akha sāda shanao lupai, mayarnao lupai. Nali Varivarana mikahai talent, sākashap, chi discipline khalei eina ngasoda nawui responsibility, nawui accountability matheila, yang Israelnaobingna pāng eina mamangla, fu sāyurna tara khamarop thāda marop kaji eina, "You are not qualified to be a warrior. Go home." Gideonna ungsakluihao. Only 300 remains. Thousands of Midian naobingli ngararki kaji 300 numbers remain along with Gideon. Judges wui lairikli pākha ithum samphanga yang. Varena khiwuivang eina hi test kasā do, Gideon wui leadership azingli. Mikumo langkaso khayāning nganing zarlāk kahaiya, langso zarlāk kahaiya, themrek zarlāk kahaiya mikumo ngasāya. Chiwuivang eina Israelnaobing hi mi mashung chunglaga, Midian naobing, zingtun shongwui eina katā, zingsho shongwui eina kharābing chili vākhangarā atam tharan, equal strength sāthuiakha ithum yang eina yuikhuina kajiwuivang eina phaningpaishina da. Mi mashing chi, katharwui tungli katharbing, warrior-like qualities khalei shākathum mang hākakhui de. Aja Tangkhul Naga Valley Students Association wui lairetli leida khaleiya khanuithotbing, na ngacheehaida yamkharewui group chili zangraga, discipline maleimada, accountability, responsibility, nana tamkhui shikhui kahai, nana tarākha matam mashikhui sālala, nana sākathei nali Varivarana endorse sākahai qualities chi mirinli shichinlaga, khai kasānala sātheilāk eina kasā, khangareo chinala ngareo theilāk eina khangareowa, lui ot sākathei chinala lui mathālāk eina khavā, khai phākathei chinala khai mathālāk eina phākathei, computer education leida computer singkathei chinala ningsanglāk eina computer singlaga yaruili otram khangatha, jang, chikathā khanuithot sāraga, ot kasā kachivali zangngailaga discipline maleimada, accountable la maleirarma, responsibility khikhala chila matheimada, you as a youth in the society hina agent of change, athang kahāng thāda. Khangachei akha khuikharāli na zanglaga kaphā khangachei khuikharāli kazanga youth akha ngasāsi ka maningakha, kahāng thaula, discipline makhalei khanuithot akha sāda okthui phāphā, sāphāphālaga, yarui ashangva rot marat khavai, confusion wui confusion, confusion wui tungli confusion create sākhamiya kathā agent ngasāsi khala chi ina nathumli question sāngai. I as a person, khanuithot akha sāda rarhaira, khararva, thāda khanuithotna da pāpamda lei iva, mangacheemana. I believe in the future of our people. Iva i hi, iva nathumna khengli shaongaidala phaningsālapai, azak i maleishimana ji mina hāngda jang, kathā khala matheimana. Mission rila kha khuishoka. Mashaongaini khala yanglu. Ili mi kachungana hāngda. I as a person, as a Tangkhul Naga, I believe in the future of our people. Awo ayina khikha matheirang kaji atam tharan, that was 10 January 1929. Lairik shapshi tui kateoteo kapi kathei awo ayibing china Simon Commission hi electoral reforms wui vang India li chi atam tharan British na mungsāhaokada India naobing hi mapenthura. British sorkarna hili munglaga sāda khalei maringphāthukada electoral reforms, constitutional reforms, khimei khuirāpaini khala athumwui Leingakrinli chākapai mong chi ungyangsangmisida khaung atam tharan, 10 January 1929 li Simon Commission li Naga Club na memorandum misangkahai chi ithum malaipairala. China ithumwui Magna Carta na. That was the beginning of the Naga national movement. It is now 97 years after the submission of that memorandum to the Naga, no, Simon Commission. It is now 97 years. Zingkum 97 kahaira. Century akha ungpaiki jihaira. Laga imayur nava ats makannamana chotna haira. Development li yangthuihaosa jidalei. Development at what cost? Development, development, election kharak jida development, development li yangsa, development li yangsa da matui khara. Tangkhul Nagana Chief Minister la sānglāk eina sāyanghaira. Tangkhul Nagana Chief Minister la khanishida sāyanghaira. Development, development jilakha khiwuivang aja development makhalei do, khanuithot machuksa. Ngararda khalei miyur, ithumwui core issue chi settle masāranglakha, resolve masāranglakha, mangachamranglakha, development wui slogan hi yāvaosāla development mararfumara. Development hi yāngarar, development vang hi yāvaosāla development hi sāsakfara. Jeremiah chapter 33 verse 3 li Varivarana hānga, "Call to me and I'll answer you. And I'll let you know great and mighty thing which you do not know." Jeremiah li hāngda Varivarana. Ithum miyur hi Varivarali malaikahai miyur ngasākahai kachong. Vareshi sākhare miyur hi Varivarawui eina lāchāthuikahai miyur ngasākahai kachong. Khanuithotbing, ithumwui atamna. Khararnaobingli blame sālaga, senior leadership li blame sālaga pam atam maningmana, athang Iktor Ramrichanna hānghaira. That truly touched me. Be a change. Na khalatta i khalatta ngacheikhuirifuse. Why we blame others? Khiwuivang ina mi kateili blame sāra khala? Khanuithotbing mangacheease. Chang? Mangacheease ithum. Ithumwui awo ayina mathāsek eina semmikahai shongfa apong leikho. Tampakli khalei, ithumli khongnai sāda khalei miyur kateibingva Nagawui hiva ungshungpai da phaningkho. Ngala aja ithum khiwuivang eina ngashang kachat rāpaiki da sei. Na iwui contribution, na ina khi sāran khala jipa chi phaningkhuihaose. Vareli hamsangse, Jeremiah li 33 verse 3 li Varivarana hāngkahai, Varewui tuina hāngkahai. Ili ngahānlu. Ili ngahānlu, ina ngahānkāmira. Makathei, hakkhamahā, nathumna matheikharar kachungkha ina chitheira jida leide. Yang, ithum Varewui thikashur maningla sā, maningla sei. Vareshi sākhare shi, Varivarali khuisangkhare shi maningla sei, yang. Hey, Tienvisawui luiramli leida khalei wungnaobingna thānda, kathānabing, khanuithotbing zanglaga thuikahai atamli ngakrākahai, ithum mamalaimako, ithum mamalaimako. Yur ngaleiwui vang nathumna kathai rakachang, kasik kasā khanglaga, yur ngaleiwui vang, nganingkahai, nganingchonkahai shanao mayarnao, khanuithot khararthot, katamnao longwui kathānabing, ava avābing, ithum khamasai eina latungra da maphaninglākase. Ithumwui vang hanyar leida leikho. Thotchanli ithumwui vang hanyar leihaida leikho. Thotchanwui pheichon ithum mathāda yunse, Varena lumashanmida, maiyākhamei, ringphākhamei apong chili ithum okthuingarumse. Youth bing, khanuithotbing, ithum pāngsinlaga, khangachee kachiham maleila, Vareli shitkasang eina ithum mangāshong muivāse. Yākhamei mirin, ringphākhamei mirin akha chili ithum shitkasang kachihān hailaga, yur ngalei hina priority sāda, yur ngalei khangatang hina priority number one sāda zatvāse kaji hānglaga, Tienvisa maringmeiranu, long live Tienvisa Kuknalim. Thank you. Khayāshi kapai ishiwui guest of honour, nali kachungkha ningshihaira. Nana ithum katongkhali Varivarāwui apong mathālāk hāngmihaira kala advice mathālāk mida inspire sāda tamkhui kapai, shikhui kapai tarākha hāngmihaira. History kachungkhala nganākhuihaira. Nali Varivarāwui makhavāta sokhami chi mataimeida samkaphang sāranu. Aruiva Cho. Cho, ningshihaira, ishi guest of honour li. Aruiva ishiwui grant speech hi yaruina nganāngarumluihaosa. Khayāshi kapaiya Chief Guest Martin Muivah na atam khuimiranu. Katongali ringkaphā salam sāli. Aja hi Chief Guest officially, Ram Muivah, MLA 44 AC li sāngai kasāna, kha mararthuda nathum katongana ningli hon kasā chi masamphangkhuithuda ringphāvātda leira. Kha masākapai leoda na, aya chang hoida Kohimali, aya zatkahaina jing aya. Khanaowa arui changwui samkaphang pao akhana, akhamala Delhili BJP MLA katonga, kala BJP li katongla phungrum kasā party, NPF kathā, NPP kathā katonga Delhili pung khanili kānnang phalungra da hohaira jiluida lei. Chithāda khikha atam collide sākahai vang amararthu kajina, ishi area wui ramnao, Khongnai ramnao hili leishilāka, i marar sālala, kha iwui salam chi kha vāmatuimihaolu jida i kharāna. Ina atam kasāngkhala makhuimara, kha iwui hāngki kaji tuikhur khani kathum hāngka. Rimeithuida, hili rāda khaleiya, khayāshi kapaiya, ishiwui guest of honour, Wungnaoshang Shimray. A hi Tangkhulwui mang maningla, ishi kaphungnao, state level eina responsibility kahaka, otphun kahaka phungda khalei, yaruinala katheiya, mi akhana important sālāk kahaiya, kala arui TKS wui president, kala ali ngasokharābing, khikha, apex body akha sāda, TNVSA hili parent body akha sāda rākatommida awui colleague eina ngasoda rāda lei. Katongali aming mapanramra, kharewui, ishiwui, Aze Longphangwui president, Ojā Jonathan rāda lei. Hili pamda khalei, dais li pamda khaleibing VIP manga. Designation makhalei, nobody chi imanga. Kha aja official katongawui alungli kapam kaja atam samphangda, ili tarākha honour sāngasaka, maikhayā samphangasaka, ringphālāka. TKS, arui TNVSA wui president Mathingso Chajo kala awui colleague bingli ningshila phongshokda lei, kala local wui, LOC wui chairman kala awui colleague bing, local wui awunga, church wui kathānabing, pastor, arui hilila pastor, Rihaiwui pastor rāzangmida lei, Muireiwui, Saint Anthony Church Muireiwui catechist la rāzangmida lei, athang Khaopawui seihāla sāmihaira. Hithāda VIP katongawui mangāli, important kasā katongawui mangāli aja i rākhanganing samphangda, hi ringphā phongshokda lei, kala ina nali, nathumli hāngki kaji, katamnaobingli, khanuithotbingli hāngki kaji athang ishi TKS president nala, kala ishiwui guest of honour nala, Mathālāk eina hāngmihaira, chi khamlai masāla khalui zāmilu da chi hāngsangngaiya. Kha ishi Tangkhul minava organization chungnaiya. Sports, conference, meeting, church wui shong, katamnao longwui shong da chungnaiya. Hina competitive exam li, katam kashili tarākha sāthuiya da khamatuila tarākha zangpapamma. Kha ina hāngkhangaiva, katam kashi kaho hi school li, college li aming changla kāda khalei chimang china mashammana. Outside school, academy chiwui ayarli tamkakhui shikhuila part of education sāra, tamkhui shikhui phalungra. Achonthang haokaphok eina inaugural chim, khikha function wui eina ina YouTube li, Facebook li rāra yangra kajina. Khare kharewui atamwui einava tarākha improve sāmamanda lei da shānkhuiya. Moderator na, moderator bingna matuitheilāk eina shepshi tui jiakha mathāmei, Meitei tui jiakha mathāmei, Tangkhul tui jiakha shengmei, mathālāk eina conduct sākhami chi theilaga ringphālāka. Chithāda sārāshungda lei, comperes bingnala athumwui own group chi mathālāk eina singkada lei. Units wui eina rāda khalei ramnaobing, hikathā hi tamkhui shikhuiki kajina. Naoda kachichā ramli program khaleiranu, kachikathā function akhali program shokranu, thānkathei, sākathei, vākathei tamkhuingaroklaga kāki kajina. Ishiwui school katamnao 60, ajakum matric thāki kajina February hili. Coaching milaga, tuition milaga haida khaleina boarding li. Khangareoli, under 15 wui khangareoli vāzang saksai da, kahāngli, khikha school principal na, boarding master na, yo, athumwui atam chi khaikashok chi, khikha mamathāmarasai, chithāi ina ai, vāngasaksai, hanungsaksai, pick up, drop sālaga khangareo thang, reo thang da vākhangasakna ji. Khiwuivang khala jiakha tamkakhui shikhui chi hi apong katonga ngarumlaga tamkhui shikhui kahai, ithumwui character, ithumwui behavior, tuihān, chānhān, lanhān hi yarui shangli, hikathā function li maningakha tamkhuikhavai apong tarākha maleimana. Hiva school li masangkaphang knowledge tarākha samphangki kajina. Chieina khikha vāngasakra kaji iva chili katomda chithāda rāngasakda lei. Ithumwui Tangkhulwui ngashan kaji hi, culture, tradition kaji hi ithumna preserve sāphalungra, upkeep sāphalungra. Hi important sālāka. Tangkhulli jiakha ayarwui eina mi kharābingna observe sālaga, sociologist, anthropologist kathāla tarākha rāhaira. Kachikathānava society akhawui maramli theika jiakha society chiwui mi ngasāphalungra. Chi maningakha khakapi chili mavāshungrarmana. Chieina Tangkhul kaphungli kasāngkha rākapam mila zangpapamma. Chibing china khi hāng, Tangkhul hiva, Tangkhulwui culture ngashan, shiyan chikan hiva, Tangkhul pāshi socialist. Socialism hi Tangkhulwuili lei. Ashiwui ngashan, ashiwui culture hili. Khangateitei, Greek wui philosopher na, political thinker na, athumwui kuingatok eina socialist, socialism kaji hi semshoklaga khikha sālapai. Kha Tangkhulwuiliva nature eina chi leiya kaji athumna theikhuida hānga. Ishi society liva khumi makhangahān, hospitality khalei kaji hi kharewui eina leirāphalung kajina. Awungana da lui mavāla, kharit vāsāla, masāla tax mang collect sāsāla china, ringphālāk eina okathui, chi mathāmana ishi Tangkhulva. Awungala lui vāra, ot sāra, shim sālala, ala zangda sāra, akha sālala. Araola mangavāmana, kha miraola mavāsāmana. Kachikathā marānao akhali, khikha shimkhurna, kachikathā akhana, nganao sālala khanganao. Aliva ana nganao kāiya chi. Ishiwui rao sākā kajina da. Ashiva chi rao hai machimana, ishi Tangkhulli chi rao kaji mazangnamana. Rao kaji naoda, khangatei community wui zakhana khikhi wui eina, rao kajiwui tuiyār hi rākhalei mei. Ishi Tangkhulli chi mashichinmana. Kha khami makangahān, ram akhali vālu ngasotnao khani kathum ram chili leisākha, ishiwuili phāzāsa, ishiwuili phāzāsa, rāphāzālu. Ngake machitheimada zāi sālala, akhawuilila vāzālui. Da khani kathum shida vākazāla ngavā kajina. Ishi Tangkhulwui culture chang, phanit phanaoli vālala, akha sālala, shimzung kazang, hospitality khalei, shimzung zangkhangarok kaji hi ngavai. Ukhrulli district headquarter shoda kasāng kahaira. Kha iwui theikhuili 1970s eina tangda hotel li mazangromana. Katā khuwui eina kharābing chila, ot leida kharābing chila, ai ishiwui mā leidalei, ai iramwui mi khikha leidalei, athei asā leidalei, ngasotnao leidalei da chibingli vāzangserhaowa. Bazar, Ukhrul Bazar hotel chiva Tangkhul makhaning khangateiwui eina kharābingna kachunga kazangna. Even Imphal town li katā eina tangda khanang kazāda phungkatā ranu akha ranu. Tangkhulnao pamda khalei Naga ramli, Tangkhul Avenue li, Tiulaland li, New Checkon, chikathā chili khami khama azak thengsuibingli vāzangrok. Hotel li pamkha chili kapambing, yo! Hotel li paisa tingda, o, kashak zāla maringphā, khiwui hotel la zangsāda iwuili marāzangla, chingroka. Tangkhulwui khikha zakhana chi, chithāda kharāna. Chieina khareli khami khama kharā theikha, zatsākha, yo, rāla, maphāzāhaira. Ngathor samphangakha maphāzāhaira, ngazin samphangakha maphāzāhaira kaji hina greeting sāi. Maphāzāra ngachikha, ishiwuili ungsāsa cho, ishiwuili ungsāsa. Thaida leira, mazārangda leimara phaninghaida. Maphāzāhaira kaji hina greeting sāda, good morning, good afternoon, good evening kajiwui greeting sāna mazatmana Tangkhulli. Aruihon eina semkhuida, chikha matheithura. Chithāda maphāzāranga chiliya mizā, mimang kaji Tangkhulwui khikha ngashanna. Chieina Tangkhulwui culture, shanvai chonvai ranu, akha ranu, Tangkhul culture, tradition shānglāk kahaina. Chi khanuithotbingna preserve sāphalungra. Hikathā khikha conference, sports khalei hili Tangkhulwui ngashan zakhana chi kashap eina tangda lengsāphalungra. Ithumwui football, volleyball games khangatei hiva universal na, okathui katongali international level eina thāda kazatna. Hila phālāk kahaina, kha football, volleyball games khangatei hi eina ithum kathāwui hikathā area wui, akhawui, longnao hiwui eina champion khuiya da, china state level, national level, international level li vāki kaji maningla, kha important sāmeithui chi ithumwui culture ngashan hi preserve sāna. Chieina khanao khanāliva, arui TKS wui president, awui colleague la rāda lei, kathor vāshila rāda lei, rākatom sangmida. TNV sā katongali ina hāngngai, khanaonaliva culture dance, ithumwui folk song, khikha lanui khanganui, kathā hi mathālāk eina preserve sākhavai sāsa. Hi kashap eina tangda hili important sāda miakha, hi khamathāna, prize la football, volleyball paliva hipa hili khikha hakmeidala sāngasakngaiya. Hiwui mamangli iram Muireili TNV sātāya. Chili culture dance li kazangbing chi ithumwui khangachā Hornbill wui aha chi sangrokdala. Chila khanuithotbing malai mamānhaida paper na sākasang chi, mai Hornbill wui original chiva paida masamphangra phalungra kha paper na akhana semlala, alungthungli kazik eina kakhan chi mathālāk eina khanki. Iramwui chili kachikathā chiva line kathum mati khetlaga sai, khayangliva mathādala kachi culture va maning jidala. Chieina culture wui hi mathālāk eina preserve sāra, hili important sāda miakha, aja dance, culture dance sāra jida, ngalang ngalangda semkhuilaga, headgear no akha semkhuilaga, thāda herkahai chi mamathāmdala, culture li important sāmada sāakha, ram ramna kachāshiwui semsanglaga, atam kasāng kashi kachinwui mathang mathang semsanglaga, khi kazannaki jidala chi. Chieina athangwui ishiwui khararnao akhana horkharai chi sāmihaira, mathālāka, Tangkhulwui mashunglāk eina sāmikahaina chi, ringphālāka. Iram Moreh chili horkharai khani kathum shisāya. O, hang, hei chi, kathum shisā jidala chi, Tangkhulwui khikha zakhana maningda chi, khani shimānga. Hei khanuithotbingna akha akhali vāla theikhuilu. O, hei, da yaruina khani shimāng sā jina Tangkhul culture li. Chikathā chila mamalaimilu, ishi Tangkhul culture mathāda khikha sāsa, ishi Tangkhulva khangachā eina, ishiwui culture ngashan hiva socialist na, socialism akhana sāda. Shimkhurli, shimkhur mangli maningla kharli, kateokha tolop hakda kazā mi, kateokha mirin ringphā mi chili, katongana, aisha ava kha khaleina da, ali chi shokranu, chi thāranu, chi hamma. Kachikathā akhana akhava sāakha, kachikathā program kachida ali hora khi sāra, chithāda khaleipa china chungmeida yaozā, ngayarzā, makhaleibing china khaleipa chili chiham. Da ishiwui socialist society na ishi Tangkhulli. Laga ishi Tangkhulwui ngashan, zakhana, culture hi khamathā tarākha lei, yurchar khangateiwuili mathāmeikhar kajina. Shimli phāzālala, nawui gari driver ranu, kitchen li housemaid khangachon mihairanu. Shimvala katonga chi table akhali phāzāngarum china, kitchen akhali ngarum china. Khangatei society va chi mathāmana. Ava driver da. Ava shimli khikha khongphei khongphā kapheo kachon khangasami kahaina da, da ngateida. Shimva vāshina phāzākhuiser kahai thili athumna ngateida naolai eina phāzā. Table mangarum china. Ishi Tangkhulliva chikathā maleimana. Kahak kateo hi tarākha makhaila katonga chili ngareichā eina kasā kaji hi ishiwui Tangkhulwui culture li chili. Chisāsāda ishi Tangkhulwui culture kathā hi khikha preserve sāsa, kala khanuithot future lila mathāda khikha Tangkhulwui ngashan, culture, shanvai chonvai hi mashimānlākla zatvākhavai sāsa, kashan kachon ranu, ishi Tangkhulwui hina kashāngli zanga. Yurchat khangateiva athumwui traditional dress na da kashan phuhwan, khi kachon akha khanimang mei. Ishi Tangkhulliva aphor ayurla tarākha lei. Chā chilala, akha chilala tarākha lei. Hi preserve sākhavai sāphalungra, hikathā occasion hili, chili important sāda khikha miphalungra chi hāngngai. Katam kashiwuilila ningsangda tamngarok phalungra, kha katam kashi shongmang, lairikmangli machipaimana, katam kashi hoi, discipline, character, moral kasā hi khikha apong tarākhawui eina rāya. Discipline wuili jiakha thang ishi guest of honour na mathālāk eina hāngmihaira. Discipline hi important sālāka. Atam chākathei, atam shichinkathei, kaja individual wui mirinlila chi important sālāka. Discipline makhangakwui vang eina, discipline makhaleiwui vang eina, mirin, nawuili talent tarākha lei, potential tarākha leilala, potential chi mashichinla, chi exploit masāla, aremali shimān ngasakkahai, atam henkahai kaji hi ngavai. Chi masāsa, discipline hi important sālāka kaji ithum chi mamalaisa. Laga iwui experience akha hāngga. I katamnao kasāng kasā iva school kathā akha khalila, akhali vātam, kashi akhali tam, repeat la sākashi, khi sā college la, school atamla kasāngkha, khikha tamrā kajina. Longnao, katamnao longwui akha longnaolila tarākha shitsangrākahaina. Meeting lila church shongwui, dharmawui shongwui meeting kathālila tarākha litsata. Chili ina theikakhui. Hili unit makuda kathum rāda lei chi. Unit wui eina kharābing chi, khangareoli kazang, akhali kazangmang maningla, khikha program li mazangsālala shukharāla tarākha leisāra, tarākha zangpapamma. Kala program li kazangmila group khani khaiya matailāk eina kajiva. Group akhanava ishi manangpaishina, huinapaishina, zat chi manangpaishina, arama chithāpaishina da ngalang zāruda eina zatra. Chieina athumva camp li, hikathā meeting lila makazang masāpaimara da kazip chili ngalang zāruda eina zatra. Chibing china akha. Kachikathāva rākhayang sālaga, hili meeting kazipdala yaruina, camp li kachikathā practice sā khangareowui jidalei. Kha group akha chinava pan dukan kathā, cha hotel kathāli pamzat shonshonra. Avāvaliva i sports vāhaora da paisāla kachungchung pokhuila vāra. Pan dukanli ngasotnao sāma kwa shaifasa, shaifasa da. Mati phangā shi shailaga malela thihaira. Kashaila mashaingaithura. Thālala kasāmaka shaifasa kwa semlu cho. Ngalānaona dukan pamda, cho kwa semluilu. Mati semlu, phangā semlu, semlaga. Mashaira phungda kaikha, rom mihaolu da rom phunglaga khaoli sangra. La chi mashai ngahuipet, akha maka khaoli kaosanglaga vāhaira. Chi khikha arema wastage, chikathāla tarākha ngavai. Chieina yaruiwui sāda khalei program khikhali responsibility wui ning akhala maphaningla, dukan dukanli mang nganingkazatbing china. Cho. Ara chili cha kateova manghaosai jiakha, ramthing ramthing shongfa pai shongfa paili da aromnao vāngkailaga chili mangzā zatlaga. Meeting la chikathābing china pira khuirāngasak. Chang, chieina ngalā khamathāthā inaongarā, naoshinaobing nathumli songailāka, ishi Tangkhul ngalāla zakshi pak maleimana, ngalā khamathā manga. Chieina hiva responsible person, responsibility kakhuimi, naoda preiva naongarālila mathāda nguikashapa mina kaji chi theikhuilu. Dukan dukanli pang, kuisamla chichā pāpālaga, style sālaga, atsava mathāsāra, atsa mathāi da, ava ngahānthei da. Khikha shitsang pāpāla majilu. Naoda shimpan rampan chieina khikha wukkhanang kachotla samphanglapai. Chieina kachikathā mina akachang mikhala, kachikathāna akachang mi maningkhala kaji. Hikathāwui meeting lila khikha theikhuipailāk jina chi. Chieina shanaobing, ngalānaobing, inaongarā nathumbing, kateokhala thangkhamei darkar sāi. Tekhamatei, hunkhali balloon hi mathāna, tekmateina dala, kha lasting sāki kaji maningla. Kha leila ngahuihaora, kaihaora. Chieina hunkhawui khamathā chimangli mayanglu, kachipāna akachang khala. Shaipālāk kahai shilangthei chi akorliva ngareichai, achola, ma achola ngareichai. Kachipāna acho, kachipāna akachang kaji theiphungra. Mayarnaobingla, inaongarābing nathum kapang theilu, la hikathālila theikhuingaroklaga, leikashila leingarokkhuilu. Kha, kachipāna kaphā, Kachipāna makaphā kaji, yangkazat thei kapang theiphalungra. Aya chongnang program li kazangbing chi kayākha thānthei vātheida. Mathānāya. Tui matuila rātānāya. Chikathā ishiwuili khamathā tarākhala shokrada lei. Yarui shangli, organization meeting kahohoklila thāntheiki kaji, sāthei vātheiki kaji tarākha zanghaira, iya ringphālāka. Chieina khanuithotbing nathum, wan ngaruk tongali lungsānglu, discipline leilu, kala khanao khanali hi sākha improve phāra kaji sālu, aja culture zimikshona, chieina ishiwui ngashan culture wui matangli ina kateokha kahāng china. Kashap eina tangda ishiwui culture ngashan hi preserve sālaga, mathāmei khangai mathāmei, hormei khangai hormei khavai sāsa. Aja ishiwui guest VIP bingli gift nao, gift mida khalei culture wui ham, ishi Tangkhulwui zakhana, khai, kachon mida khalei mashunglāka. Naodava memento eina tangda ishiwui artifact eina sāngasakngai jina. Ishiwui culture hi khikha preserve sāphalungra jiakha, dukanli akhali order vāsākhui chimang eina machila jang, chi sāngasakkhangaina. Hi hāngngai. Ina atam kasāngkhala makhuika, nathum chothaira. Aja khamathāthā message la athangla tarā samphanghaina, nathum khuisanglu. Chieina ngalānaobing, inaongarā khanuithot nathumbing, i rihā sākapai sāra. Yaronnao, nathum yaronnao, nuinaobingla i rihā sākapai sārana. I rihāla sāsa. Nathumli lumlaolāk eina ringphālāk eina khi sālu. Ramthing ramthingli zatlaga yarui shangli mazangla aram apera kashokpashi chi, chi masāsa chi hāngngai. Saikorali ningshilāk haira, nathumna chingri eina hunkhanganā khami vang. Kha ishiwui chief guest na mashāmarāra sāla, khikha love letter nao kateokha chihoida lei. Machungmana, machungmana da, khikha maringphā masālu, ningsuita masālu, khangateitei apong einala, naoda naodala ngachonpaiva leisāshonra da i phaninga. Ishi president na, Tenisa president la. Chieina LOC lila teolāk sāla teonao khamihaoki LOC pashinala. Kharā khuimi. Ningshilāk haira, ishi Ojā Martin Muivahli, ithumli ringkhamathā speech, kala ithumli advice, khamathā advice eina khararnaosan kala naoshinaosan, ithum katamnao saikorali hithāda special sālāk kahai, inspiring sālāk kahai message khami vang ningshilāk haira. Chimang maningla khayāshi kapaiya chief guest, guest of honour, special invitees, program li sharuk khuimi kahai, kala rāzangmi kahai, nathum saikorali ningshilāk haira, nathum saikorawui ot kasā ayayāvali Varena somida, khamashung, khamathā, kala kaphā, avava, kathāna avava ngasākhavai Varewui sokhami chi atam kachida nathumli tāshungmiranu. Kala Tenvisa luiramli leida khalei katamnao long ithum saikorali support sāmida, katom michingda, zingkumva Tenvisawui program lila samphangluishitsa kaji hi nathum saikorali pongaida lei. Ningshihaira. Arui khamataiya ithumwui cultural program hili competition hi khuikā khavai sāhaosa. Chieina firstly competition khuikāki kachili folk song haolapa hi khuikāreira. Kakhaneli folk dance pheichakpa hi kakhane competition sāda khuikāra. Chieina guides bingna hiwui, ithumwui program hi singkākida khaleiwui space bing hila arrangement kasāmi khavai kaji hila nathumli remind sāda lei. Kala chimang maningla, folk song kala folk dance hili participate sāki kaji teams bing china ishiwui mangāli leida khalei comperes kala executive, Thenvisai wui executive bingli attendance chi present sāda lei kajipa hi rida chi rāmisanglaga nathumwui serial chila rākhuimi khavai, rāshupmi khavai kaji hi participants unit kachivawui representative avava rālaga chi attendance chi rāmihaolu kaji hi pongaida lei. Ithumwui pheichak eina folk song hi haophok khavai, hiwui arrangement hi guides bingna kasā mihaoranu. Program hi kuphaira da maphaningmilu, yarui maunghaila, ithumwui ngashanwui laala kala dance hila yangrumserse kaji hi yarui saikorali pokhangaina. Ningshihaira. Kala ithumwui competition hi mahaophokrangakha judges bing china athumna khi advice or athumwui khi apong eina khila yangrakhala kajipa chi athumnala atam chi khuimira. Volley court, azingwui volley court chili, ngalem chili, shongfa phei chili, gari khamaida lei. Gari chi apam machālākla khamaida lei. Sāpaiakha, gariwui mapupa china, gari chi kathak lungli side sāmihaolu kaji hi request sāda lei. Vaoda khalei akhon chi shāleiakha gari kasingpa china, mapupa china gari chi side sāmihaolu. Khayāshi kapaiya, aja ngashanwui zimiksholi masowo sāmida khaleibing, kala kachuiwui eina haophoklaga azing tāshungda kala yarui saikorali ishiwui aja haola kala pheichak hi mahaophokranglaga, kala haola pheichak kasāli khi mamei zangra, khi mamei yangra kaji mahāngchaoranglaga, tuikhur khani kathumnao kateokha hāngsangge. Ithumwui vang tuikhurbing hi sākhavai leisākha yaruina nganākhuimilu, kala sākhavai maleisākha makhuimilu kaji hi hāngngaiye yarui, ara ngaphuyāngaire. Okay. Haophokuge. Haola. Aja TNVSA na program kasemli haola kaji hi, haola da masangngaina kaji thāye. Folk song, folk song da sangda lei. Pheichaklila folk dance da sangda lei. Aja Tangkhulwui Ojā Rupin Mashangvana laa sākazat atamlila folk song, folk blues da jang. Tuibing hiva Webster's English Dictionary li, Oxford English Dictionary li leiping kahaina. Haola, haola kasāpa, haola singer, pheichak kasāpa jishi jiva. Ithumwui haola kala pheichak kaji tui hi eina tangda Oxford English Dictionary li khuisang kapaiwui apong hi. nganailāk eina lei jiko, ajawui thot reikasang atam sāhaoda yang. Chieina akhama program kasem atam tharan, haola kala pheichakta shichinmilu hipa hi. Hithāda sāvaimilu tui hi. Folk song, folk dance majiase. Eina ara, ina 2006 atamli thai, 7 atamli thai. Ina manguyakha FNR, arui Wati Ayar longna thānlaga NSF rālaga, ishiwui IM eina Keipashiwui khararchan hi sāngarumkhavai Ukhrulli akha runga. Chili Tangkhulnao kharā hi ishiwui hao sāri sālaga, khayang chi long ground hi athei khamin thāda pemtu mi puiting eina leilāka, kazipta yang. Ina khi phaningla jiakha, yo, India wui Prime Minister hi amik eina rāyangkhuilāksi jiva, athum hi, Tangkhulnaobing hi India na ji sālala, yurva ngateiya jiravai kajina. Ngashanli khalei ko hi. Aja Delhi li ishi yurna kangazekda khalei hi khiwuivang khala, ina ngakhamda khalei pasi, ina vaida khalei Chongkhom, Howrah, iwui kashak kazā, iwui ameoyan, hiwui vangna wo, iwui haola, iwui pheichak hiwui vangna wo. Chieina nathumna langhat yanglu, themthangmeilāk kahaibingli. Delhi li, ishina kangazek kashap hi, iwui pasi, iwui pasi hila zanga kaji chi jao. Ithumwui cultural identity hi, yurwui identity semkakāli haklāk kahai sharuk khuiya kaji hi, teomeikha hāngngaoda hi mashimānkhavai ina kateokha hāngluihaoga akha khanimang. DAM College, DAM University li Tangkhul tui tamkhavai hi mayāmi kahaida. Ojā sāmikhavai maleithu kida hili Tangkhulnaobing ojā sāda khalei, associate professor bing jao, assistant professor bing chili tammingasakda khaleina wo. Chili tammingasakda khaleina wo. Syllabus hi, curriculum hi kaji pāsangra khala matheimada, collect sākhavai maphākhuirarmada pamda khalei atamna wo. Chithāhaoda, Ojā Guru Rupinwui, awui Chongkhom Philava, o Chongkhom Philava hi literature li tamda lei, Tangkhul literature li jao. Ina shāluishitda manguyakha, ojāla recruitment kasā maleithu, tammikhavai mi hila maleithu jihaoda, DAM College li BA eina tangda Tangkhul tui tampaira kaji hi matamthumra da shāda lei. Zangsākha pheomilu, DAM University wui Tribal Students Union wui President li ina khanishi kapona document chi, zangsākha pheomilu, aja rāshungda mamimada, horzak kahai chi ila mahāngpairanga. Chieina khararnaobingna kahāngva, laa hi atuina. Atui hi laana kajina. Ithumna tui eina hāngkhangai, wuklungli kaphaning, ningli kaphaning, kakhanang kachot, chāra katā, sikafa ringkaphāwui tui eina phongshokki kaji hi leishikhamei, akhano sāsanglaga sākashok laa sāhaoda laa hila tuina, or tui hila laana kajina. Chieina hi preserve sākhavai, okathuina preserve sāmingai leilaga, arui ina hānghaoga. Khikhala ithumwui District Council Act 1971 wui chi, chili akha zanga, Ukhrul Autonomous District Council hina class 1 to 5 primary level hili curriculum hi District Council na sempaira da zangda. Chieina hikathā ithumwui laa kathā hi yang, co-curricular activities wui vang hi curriculum li prescribe sāpaiya, hi District Council wui CEO li nathumna katamnao longna panglāk eina pressure milu. Ara, Haolawui kateo hānghaoga thāda, ithumwui khangachā eina Tangkhulwui Haolali akhon kathum mang eina sāya, akhon khani chi ngaraiya, akhapana nemmeihaowa jina, octave azingpa eina sāhaoda ni chang. Jiakha, oh, Aniva ngarāchai akhapana khanempana chi. Eina, akhapana kachai hoiya, ana khanemmeida. Eina first, ithumna SP da katheipa chi, soprano da katheipa chi, ithumna rokra dala hoi yang. Rokra dala hoiya, khavao dala hoko SP pa chi. Chieina, akha kharei eina kasāpa. Bass zangva maningmako, English bass khangachā bass chi maningmako ishiva. SP khanempana chi. Chipa chili rokrai hoi. Rokrai hoiya. Chieina machingmeithuida kapampa hili kachai hoi yang. Kachai hoi chieina hi asama kathum hi mathālāk eina yangra hi yang. Hi kathum hi mathālāk eina yangra. Chieina kachai hili alternative kha ngavā haowa. Hi paila sāpai, hi paila sāpai. Chieina ithumna sāki kaji ina hāngna. Arui ina hili hāngki kaji hi. Sāda khaleibingli mamashungmana, machāthura da kahāng maningmako. Kha sāshokda khaleipa hi, hipa hi iwui mikyanli, iwui kaphaningli machānāthu kida, iva hipa hi eina sākha ishi judge bingva, hipa hiva makhuimara kha hipa hina khuira kaji hāngki kaji sāna yang. Kachai chi, kachai chi. Teokha, khunnaga tolerate sāmilu. Thokte. Thokte ojā. Himangra aksi ngaraimilu. Khikhala nima chiholu kine. Kachai kasā chi nganāmilu. Awon-e, da kāki jiko. Mike. Khi wonlo. Pai awon-e. Ne, da kākina awui chi nemzang haina yang. Chieina nemkazangpa chi ishi makhuimara ko chi. Kachaili yo. Chi mamalaimilu. Kapai awon-e chi chang. Awui chi. Awon-e chi awui chi. Chieina ishiva kachaiwui hi, khikha khikha leisālapai ishiva ishiwui theikakhui eina sāhaora da kahāng sāna yo. Chieina ara, haolana rise kajipava pheichak chakai kachot haoda shima haola masārarmana. Ishina mashun pheisin, angayarbing kala makbing chi teomei kahāngke, team avavali miki kaji chi chang. Yarthot avavali, team chi yarthot kajina. Chieina haola hi main sāda ishina weightage khami hi laali khamimana yang. Sari, azak, ithumwui zak, sanvai chonvai hipa hiva lateral ava aphangna, chieina hiliya percentage hi teolāk eina 30 mang khami sāna, matailāk eina laa hili. Laa hili mira, khi haokaphok, kachā makachā, lāming khamashung makhamashung. Chieina tune yangla khamashung makhamashung. Laawui, shongzāwui, atam chi beatingli kahāngna chang. Hi khamashung makhamashung hili leikhup kahaina. Chieina chili ishina mataikasang extra na khikhala jiakha, laali 70% mihaora, chieina ningaisak, sanvai chonvai, phuzak. Sanvai chonvaiva theira, makaripna hi. Chieina phuzak hiva khi, iwui azak hi, ina iwui azak hi, mikumo hi maintain kasā ngavai chang, iwui azak mathāmei khavai, morchaili kahung katei yang, amikli kazik katei. Chieina hili phakhar chi tattoo kasā chang. Oh. Chieina iwui phasāli khi mameikhala apan teikasang hikathā hi. Ithumwui ngashanli paisāla sāki jina, chiathurda mi zak chi leidala jao. Chili phazak, phasāwui azak kajina chi. Chili phazakli maka, shanvai chonvaili maka, ningngaisakli maka, laa hili 140, total hi 200 kasāna. 200 hi ishina makheipaikhavai ishiwui convenience vang kasāna jao. Chieina laa mang hili percentage hi 70 na, katai kateibing chiva. Katai kateibing chiva 30% na. Chieina hi ithum ngayar sāraira, ithum yangmamān haora. Chieina laa kasā hi hili kasāra jidalei. Serial chiwui athurda mathang mathang sāhaosa. Ishiwui mashun yangmili kachungkha ningshihaira, ana mathālāk eina description mikahaiwui vang. Ishiwui participant, folk song wui participant khani mashatranga, chiwui vang eina ani khanili rāshatmikhavai kaji phaningngasakdalei. Litan Katamnao Long eina New Salem Katamnao Long. Atam mazangngasaksa, Litan Katamnao Long eina New Salem Katamnao Long. Litan Katamnao Long eina New Salem Katamnao Longna khavao khon hi shādaleiakha stage wui right vākpa hili rālaga nashiwui serial chi rāshotmihaolu. Litan Katamnao Long eina New Salem Katamnao Long. Leishilāk kahaiya, aja host wui LOC li, Ojā Blessing Jojona, lupā 5,000 hi mingairareo eina LOC li mihaida lei, chiwui vang eina, awui kazat kakar kasāsā khavā saikorali, Varena sokhami ngasāranu kaji hi, hi LOC shongwui eina ningkashi hi mida leiya. Ithumwui program hi zatda mamanda leilaga, TNVSA li, luiramli kakatom mang maningla, ithumli rāngarummida, ithumli lan eina mikahai, aming ina pāshokmiki, Mr. Churengam Shimprui, ex-Finance Secretary, TKS, social worker, ana 5,000 kala Blessing Jajo, special contractor, PWT, anala lupā 5,000 da, TNVSA li chakmai kachithei rākakatom mang maningla lan einala ngachonmida lei, ani khaniwui vangla yaruina pāng kaphemisa. Ojā khanilila kachungkha ningshihaira. Ara ishi haola hi competition hi zatda khavai sāhaora. Chiwui vang eina, khareili serial number 1 mashina ready sāmihaiakha, ashina atam rākhuimihaoranu. Judges bingna ready sāmamānda leilaga serial number 1 pa chila ready sāmikhavai kaji phaningngasakdalei. Like haiakha, executive na ithumli rule sempaikhavai terms of reference mihaida khalei chi khikhala jiakha, haola kasā atamli Tangkhul tui eina sāphalungra kajila mashunga ya. Mamashunglei. Tharkhami akha sāuke, Tangkhul eina ima ramtui, kachichā ramtui eina sāpaira kaji hi tharmidalei. Judge bingna ready sāhaiakha serial number 1 pa china atam rākhuimiranu. Serial number 2 na ready sāmihaoranu. Serial number 2 na ready sāmamānda leilaga audience bingli hithāda tharkhami akha sāuke. Nathumna judges bingwui khanukli pammiakha akhon mashokmikhavai kaji hila remind sāluishitdalei. Ningshilāk haira. Yaruina unit bingna sākapkahai atam tharanli pāng panglāk eina katom sāda kaphā mise. Ara serial number 3 na atam khuimi khavai ngarānmihaoranu. Aruili serial number 4 na ready sāmihaoranu. Serial number 4 na ready sāmihaoranu. Sorry, serial number 5. Serial number 6 na atam rākhuimipaihaora. Hithāda kachithei sāda lei, serial number 7 na stage wui right vak. Stage wui right vakpa hili ready sāmihaoranu. Serial number 6 na pamkhavai vakpa chili ready sāmilaga mathang mathang hithāda line up sāmikhavai kachila request sāda lei. Ringkaphā lungkhalang homda. Ringkaphā lungkhalang homda. Ungluihaipai siphan zingrotna. Ungluihaipai siphan zingrotna. Phaningsa ithum otsak pheikar. Phaningsa ithum otsak pheikar. Khanuithot shimānki jihaira. Khanuithot shimānki jihaira. Moreiwui mayāna. Moreiwui, moreiwui mayāna. Ningwui thangmet khaluikham haira. Ningwui thangmet khaluikham haira. Tharshok milu tamkhui kahaili. Tharshok milu tamkhui kahaili. Kakhuisa TNV eina sāluira. Kankhui sati einali sāluira. Khangam kharei khangahom thot hi. Khangam kharei khangahom thot hi. I pangmei, i themmei jihaoko. I pangmei, i themmei jihaoko. Yuishat yangshat chihohailaga. Yuishat yangshat chihohailaga. Akhamei luiram semkālāksa. Akhamei luiram semkālāksa. Phaningsa ithum otsak phaikā. Phaningsa ithum otsak phaikā. Khanuithot shimānki jihaira. Khanuithot shimānki jihaira. Tangkhamang moreiwui muiyana. Tangkhamang moreiwui muiyana. Ningwui thangmet khalui kham haira. Ningwui thangmet khalui kham haira. Thānshokmilu tamkhui kahaibing. Thānshokmilu tamkhui kahaibing. Kankhui sati einali sāluira. Kankhui sati einali sāluira. Varena semmi kahai long hi. Varena semmi kahai long hi. Khangachei rāda kachui pamli. Khangachei rāda kachui pamli. Ithum khokkha sāda nganingsa. Ithum khokkha sāda nganingsa. Khayui philang ithumwui sāra. Khayui philang ithumwui sāra. Phaningsa ithum otsak phaikā. Phaningsa ithum otsak phaikā. Khanuithot shimānki jihaira. Khanuithot shimānki jihaira. Tangkhamang moreiwui muiyana. Tangkhamang moreiwui muiyana. Ningwui thangmet khalui kham haira. Ningwui thangmet khalui kham haira. Thānshokmilu tamkhui kahaibing. Thānshokmilu tamkhui kahaibing. Kankhui sati einali sāluira. Kankhui sati einali sāluira. Ti einali sā. Okphaimeida. Ning mayāmeiranu. Nextly, serial number 7, serial number 8 nala tākameina, serial number 7 na kapam apam chili ready rāsāmi khavai kachila phaningngasakdalei. Oh, yangmiserlo, hi kavang Howrah kachonne. Soi, ishi kavang Howrah kachonwui haolā sāusei. Howrahwui kachon hi, Howrahwui kachon hi, khikhala, khikhala, hila vāthemsakno. no, khikhala themsak no, haora hi kavong ram hila vathemsakne. Haora hi kavong ram hila vathemsakne. Haorawui kachon hi, haorawui kachon hi, kaphung phungli sātin singra kahāng theiya. Kaphung phungli sātin singra kahāng theiya. Rākahāng chi theiya. Rākahāng chi theiya. Choitharleng, choitharleng, khamoshi kashine. Choitharleng, choitharleng, khamoshi kashine. Khokthui o iniva, khokthui o iniva, lāmaphao, lāmaphao, kongrali vāshunga. Lāmaphao, lāmaphao, kongrali vāshunga. Kavong o kongyāngleng, kavong o kongyāngleng, iramwui rai kaping, kavong o kongyāngleng, iramwui rai kaping, kavong o kongyāngleng. Serial number 8 na next sāmira, serial number 9 na serial number 8 pamkhavai pam chili, nashiwui full uniform eina report sāmikhavai kachila chitheidalei. Ara serial number 8 li atam midalei. ngasālu, O Tenlisa mangā shongwui vālu. Ringkaphā khamaho kazip ngasāranu. Khamaho ngasālu, yur kateina ngachān osāranu. Chat katei, chat kateina ngachānvairanu. Serial number 9 na atam rākhuimihaoranu. Serial number 10 na full uniform eina right vakpali report rāsāmiluiranu. Hai, longnaobing! Rāserlu! Awo iwui haola maniusei! Hello. Serial number 10 na atam rākhuimiranu. Serial number 11 withdraw sāhaokida, serial number 12 na right side vākvali ready rāsāmiranu. Nagawui sākhareng, haolana sāshoksa. Hai. Serial number. Serial number 12 na atam rākhuimihaoranu. Serial number 13 maleithukida, serial number 14 hina full uniform eina serial number 12 na pamda khalei apam chili report rāsāmiranu. Serial number 14 na atam rākhuimiranu, kala serial number 15 nala full uniform eina report sāmihaoranu. Serial number 15 na atam rākhuimiranu. Si, re, ri, re, do. Si, re, ri, re, do. Ya, no, pe, no, ga, tha, va, lo, yang, se, ya, lei, ho, se. A, bo, o, a, va, ni. A, bo, a, va, ni. Se, ya, ne, do, ti, do, ne, le, yang, se, ya, lei, ho, se. Shi, fu, shi, ta, do. Shi, fu, shi, ta, do. Cheng, la, cheng, ri, reng, kha, va, yo, yang, se, ya, lei, ho, se. Re, zi, va, re, po. Re, zi, va, re, po. Wa, ko, ye, reng, ga, ta, zi, yo, yang, se, ya, lei, ho, se. No, ka, tha, va, lo. No, ka, tha, va, lo. Nu, chan, zi, ka, pra, le, va, ye, yang, se, ya, lei, ho, se. Haola sākahai participant team katongkhali ningshi phongshokdalei, athumwui vang yarui saikorana akshida pāng phemluishitsa. Ithumwui pheichak hi competition khuikākhavai khangarān sāmamānda leilaga, hithāda TNVSA wui shong eina ningkashi phongkashok sāuke. Ithumwui the 28th General Conference cum Cultural, Literary and Sports Meet 2026 hiwui Monolith Donor sāmida khalei Ojā Reisang Zimik, GPRN Naga Army Kilonser, aja ithumwui marakli mungzangrasai chilala, ana TNVSA luiramli kakatommang maningla, ithumli leishimida, hithāda ithumwui Monolith hi donor sāmidalei, kala Lieutenant General Honreishang Shadang, MSM, MC, AEM, Longvibu Naga Army nala rupees 50,000 hi TNVSA li chikatmidalei. Imayurwui ngalāngkazā kayākha leihaokida TNVSA wui conference hi mungzangrasai chilala, imayur TNVSA li kakatom sāda ithumli hithāda lan einala kala Monolith donate sāmikahai kathāna khaninilila TNVSA wui shong eina ningkashi kala ningkashi pānglan sāda ithumnala teomeikha ishiwui tokens of memento kala ningkashi pānglan hi sāmira sāra kaji hi phongshokngaidalei. Ithum saikorana ani khaniwui vang pāngpānglāk eina kaphemisa. Kala pheichakli participate sāki kaji unit kachivana mangāshong hili participant avava choralaga lottery hi rāshatmiranu. Kala hi sāmamānda leilaga local wui guides and brothers bingna ishiwui mangāli khangkā kahai samyana kala chair-bing hi side sāmikhavai kajila phaningngasakdalei. Hithāda guides, brothers and sisters bingli kachithei sādalei, ithumwui chair mang side sāmihaolu, ithumwui samyana chi side masāmilu, masākapai leihaowa, ningshilākra. Ithumwui Tangkhul ngaleili leida khalei TNVSA Luiramwui units bingna pheichakli participate sāki kachi athishurda ngarān mamānda leilakha, yarui saikorana ithumwui pheichak hi yangrumkhavai sāsa, kala units participant bingli kakatom sāda hili pamda ithumna enjoy sāngarumsa kachi hila nathumli request kasāna. Chieina khayāshikpaiya Risophungwui President na stage li akashida rāmiranu. Risophungwui representative akha rāmiranu table hili. Ngazinwui literary program li zangkida khalei units kachivawui